Nyoe. Lagèe ureueng beuet na. Ureueng beuet. Illal fasiqun. Padahai illal fasiqin. Geukheun illal fasiqun. Teungoh geukheun nyan meuleumah teuh fasiqin, geuwék meuleumah. Illal fasiqin. Na lagèe nyan. Na lagèe nyan, bak meuleupah pahala lagèe nyan. Watèe ureueng beuet tahu, watèe ureueng beuet bak rumoh gob ureueng meuninggai. Ureueng tuha-tuha phon teuingat nyan fasiqun. Teungoh geukheun fasiqun, ka leumah fasiqin. Geusabeng leumah nyan. Mah, mak lôn duek blang juga. Ha. Jadi, na ureueng kheun maulud, na ureueng kheun maulid, peugèt di geutanyoe peringati hari lahirnya Nabi geutanyoe. Pakon teuma Teungku tapeugèt maulud nyan? Peue bagoe that Nabi nyan? Peue hebat that nyan? Pane hebat Nabi? Nyan mak. Meunyoe keuhebatan Nabi dua boh takalon mak. Nyang peutama bak ceubeueh, bak kreueh. Nyang keudua bak leumoh. Peue nyang kreueh Nabi? Ya, Nabi hai mak bandua. Nyang tadeungoe peugah lôn peugah. Bak saboh watèe teuka raja kafé. Raja kafé dari nanggroe Syam namanya Habib bin Malik. Dideungoe lé Habib bin Malik nyang bahwa di nanggroe Meukah na sidroe ureueng nyang meudakwa dirinya rasul. Di nanggroe Meukah na sidroe ureueng nyang gak peugah-peugah droe rasul. Sehingga meugah beurita nyoe trok nanggroe Syam. Trok bak raja meugah. Óh ban trok bak raja nanggroe Syam Habib bin Malik, watèe deungoe nyang bahwa ada satu orang yang mengakui dirinya rasul, bèk dalé di raja meutuwah nyan. Dijak u Meukah, dimé pasukan hai mak meutuwah hai ayah lôn nyang lôn mulia, 12.000 droe dimé. Dimé pasukan 12.000 droe. Na le mi 12.000? Na le, Bapak? Le. Le, meunyoe dipoh Nabi hana pakai poh, dicutiet, diseupok kayeueng. 12.000 droe dicutiet mantong Nabi hana pakai poh. Oh, watèe trok Meukah dia muphom ngon Abu Jahai. Dikheun lé raja, "Hai Jahai, nyoe lôn kujak keunoe kudeungoe di Meukah na sidroe ureueng nyang namanya Muhammad, nyang mengaku dirinya rasul, na tuan?" Kheun lé Abu Jahai, "Na." Teuma pat jih inoe? Nyan neutanyong bak awak Bani Hasyim. Nyang toh awak Bani Hasyim keunoe. Nyang peurumoh nyan awak Bani Hasyim. Dikheun lé raja, "Hai awak Bani Hasyim, kulakèe bak awak kah, kabeudôh lom siat, kacok Muhammad nyan kamé keunoe. Meunyoe ditém jak, jangankan kapoh meukathot bèk. Tapi meunyoe han tém jak, kamat kahue noe." Nyan ban hai mak bandua. Dibeujôh awak Bani Hasyim jak teutet tu. Óh ban jak teutet, na Nabi rumoh. Dikheun lé awak Hasyim, "Hai Muhammad, nyoe na raja trok dari nanggroe Syam. Peureulèe jak meurumpok ngon kah siat." Peue saboh watèe Nabi? Gèt, insya Allah, inoe lôn jak. Hana meulawan-lawan bacut, geujak hai mak bandua. Hai ureueng chik lôn mandum geujak. Hana geutakot, biôh hana geutakot. Ipeugah lé ureueng ka teutet, nyan raja geujak geumé pasukan 12.000 droe. Nabi meubacut hana yo. Geudeungoe lé Khadijah, "Ho Rasulullah meujak?" "Oh, lôn jak, jak." Geumo Khadijah, yo. Hai Nabi sidroe geujak. Meunyoe meunan, hai Rasulullah, bèk sidroe jak, bak kujak lôn. Keubeutulan lé Abu Bakar sinan, ho geujak. Asia nanggroe Syam ka trok keunoe. Nyoe meunan kheun Abu Bakar, lôn kujak cit, peurunoe kamoe jak. Peurunoe, Pak. Lhèe droe. Lhèe droe geubeudôh Nabi geujak, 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 geujak. Ngon tapak geujak. Keumudian hai mak meutuah nyan nyang tapeugah nyang bahwa Nabi tanyoe nyandôm ceubeueh. Uroe nyoe pat tamita ureueng ceubeueh lagèe nyan hai mak meutuah. Na, na. Han tayue nyan, bagasoe han jeuet. Bak meuhadapi ngon raja kafé ka ma hai mak meutuah. Tapi nyandôm ceubeueh Nabi nyoe geujak. Ngon tapak geujak. Nyan meunyoe trok keudeh, meunyoe jipoh, peugah haba. Tapi geujak nyandôm ceubeueh. Ah, ban dikalon lé raja Nabi ka trok. Lé raja keubeutulan dipeumulia Nabi, dibeudôh, didong. Jadi dalam watèe raja dong, Abu Jahai dong cit peumulia Nabi. Han tadong hana meu'ah. Ya. Padahai Abu Jahai keu Nabi paleng beungèh. Han tadong hana mulia sagai, sabab raja ka idong. Han tadong hana meu'ah. Kon na sigoe-goe mak teuh lagèe nyan. Geutanyoe na sigoe-goe lagèe nyan. Lé tanyoe ayah na sigoe-goe lagèe nyan. Óh ban tajak bak rumoh khanuri. Ka lheueh tamat jaroe meulimong droe ureueng. Peubeulan lé Allah leupah sidroe mumat cit. Han tamat hana meu'ah. Cit na sigoe-goe alang nyoe. Na meu'ah. Ah, bèk neukhém cit na nyan. Beudôh lah Abu Jahal. Geukheun lé raja, "Hai Muhammad, silakan Muhammad duduk." Oleh raja geucok kursi-kursi meuh peuduek Nabi. Paleng gèt kursi peuduek kursi meuh, silakan Muhammad, silakan. Geuduek oleh Rasulullah, neukheun raja, "Hai Muhammad, lôn deungoe bak gob gata meundakwa dirinya rasul, nyoe bukon?" "Nyoe, raja." "Ah, meunyoe nyoe ka jeuet. Meunyoe meunan lôn meutanyong bak gata, lôn teupeue lôn ubé na rasul-rasul mandum na mukjizat, sidroe peue na jeuet?" Nyan geutanyong. Ubé na rasul-rasul mandum na mukjizat. Di gata peue na jeuet? Ya, hai raja, peue neulakèe, insya Allah. Oh, meunan. Meunyoe meunan lôn lakèe bak gata, hai Muhammad, nyoe inoe mata uroe teungoh na disinoe, teungoh asa. Seugera mata uroe beudilub, keumudian teubiet buleuen dari langèt trôn keunoe bumoe, peubeukah droe keuluwa, lub lam sapat bajèe gata. Keumudian teubiet lam sapat bajèe, gabong teuma droe lé buleuen, ék ateueh ulèe gata ucapkan dua kalimah syahadat. Nyan lôn barô kuakui gata nyoe beutôi rasul. Geukheun oleh Rasulullah, "Hai raja, meunyoe lôn tanggôp lôn peugèt lagèe nyan, droen peue neumeuiman?" "Lôn meuiman." "Meunyoe ka buleuen diucap, lôn ucap." Dikheun lé Abu Jahal, "Pak, hai raja, meunyoe tanggôp nyan di Muhammad peugèt, ka tem meuiman droeneuh?" "Lôn meunyoe tanggôp lagèe nyan, kumeuiman." "Meunyoe meunan droen ka neumeuiman uroe nyoe." Pakri jeuet meunan, meunyoe nyan hana kira Muhammad. Meunyoe geuh nyan dum nan mukjizat, nyan dum hana kira Muhammad nyan. Boh dikira, boh hana kira. Lôn meunyoe na lagèe peulakèe, lôn meuiman. Ka jeuet meunan. Neukheun Rasulullah, "Hai raja, ék na watèe bacut lôn meulakèe bak Allah?" "Jeuet, silakan, peue bacut, na meutrép jeuet, peunteng beuna lagèe lôn lakèe." Watèe nyan lé hai mak meutuwah geubeudôh Nabi geuék ateueh saboh bukét, geumeudoa oleh Rasulullah, "Ya Allah, neupeulahé mukjizat bak lôn supaya kafé nyan meuiman, ya Allah." Watée nyan lé hai mak bak meutuwah, teuka geutrôn malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, saleuem Allah keu droen." Nyang mana, nyang bahwa dalam ileumé Allah, kafé nyan teuh akan dimeuiman teuh. Teuma meunyoe lheueh tapeugah mukjizat teuh, óh lheueh tapeuleumah mukjizat, meunyoe na dikheun lé jih, "Peue teuh hai Muhammad?" nyan tapeugah laju, "Beutôi raja, na peue teuh. Droen hai raja na aneuëk saboh, hana mata, hana jaroe, hana gaki. Teuma na awoe ju inoe aneuëk droen ka lagée aneuëk gob." Hadirin mak bak meutuwah. Geutrôn Nabi dari peunitahan bunoe oleh Raja Si Kaipah. Dikheun lé raja, "Hai Muhammad, aja seulakang lé pulang." Gét, gét raja, gét. Geutunyok mantong oleh Nabi mata uroe. Wah, geutunyok uroe mupat yue. Ho gata buleuen teubiet, pat teubiet. Buleuen trôn ditrôn. Buleuen peugah droe keuluwa, pat peugah. Jitamong lam tapa raja Nabi. Keumudian buleuen digabong lam droe keuluwa. Anan dikheun lé buleuen, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutunyok jaroe Nabi di luwa langét. Geutunyok meunan di luwa teuma. Ho gata mata uroe teubiet, teubiet teuma. Kiban raja. Na peue teuh Muhammad, beutôi raja. Droen raja na aneuëk saboh, aneuëk droen hana mata, hana jaroe, hana gaki. Inoe na awoe ju, aneuëk droen ka lagée aneuëk gob. Watée nyan dikheun lé raja, "La syakka ba'da yakin, la kufra ba'da iman." Lôn meunyoe ka kumeuiman hana kukafé lé. Lôn meunyoe ka kuyakin hana kuragu lé. Keu nyang jeuet-jeuet, uroe nyoe lôn kumeuiman, diucab lé raja, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dihôi oleh raja, "Hai pasukan lôn mandum, meuucab mandum." Padum boh bapak pigoe agama Islam? 12.000. Pakon? Pakon pigoe meuucab 12.000? Nyan ayat Quran neukheun lé Allah Taala, "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Apabila trok peutolongan Allah, gata kalon, hai Muhammad, ureuëng tamong Islam meukeulompok-keulompok, meujamaah-jamaah, meuramé-ramé ureuëng tamong Islam. Meunyoe ka trok watée, meunyoe hana trok watée peutolongan, watée Nabi tanyong, "Hai, peue droeneuh tamong, tamong agama Islam?" Phon lôn pike-pike, geutanyong mulai. Meunan-meunan keuh hai mak meutuwah. Leupah sama lagée takhanduri maulud. Óh ban tatanyong peue nakhanduri lom, lôn kalon keuadaan. Po nyoe tatanyong kalon keuadaan, po jih tanyong kalon keuadaan. Keuleubot jamé han tajak hôi. Ah, watée singoh khanduri mandam wang lapor. Macam dah jamé dah. Lôn khanduri cit meupadum, lôn khanduri cit, lôn khanduri cit. Nyan. Iban lôn jamé mak meutuwah. Watée phon tatanyong meunan-meunan lah. Jadi meunan lah mak, nyan dum Nabi tanyoe kreueh watée gobnyan geuhadapi musoh. Nyang saboh teuk hai mi bak dua. Bak saboh watée Rasulullah geuwoe dari saboh teumpat. Keubeutulan keunong ujeuen. Dalam keunong ujeuen ka basah bajée. Basah bajée, basah peukayan bandum. Óh watée nyan geupeuet bajée Nabi geuadée. Dalam keuadaan Nabi geuadée bajée, geusadeue droe siat. Dan geuputôh-putôh ié bajée, dan geuputôh-putôh ié bak badan. Teungoh meusadeue droe, na teupet mata siat hai mak meutuwah, hai ayah lôn nyang lôn muliakan. Teungoh-teungoh teubiet maté nyan meutrok-trok sidroe raja kafé. Toh nan Duksur. Trok raja kafé sidroe nyang namanya Duksur. Meunan troh galon Nabi teungoh teuh parang bak jaroe peudeueng. Óh ban trok keunan pun Nabi peujaga kalon kafé keudong droe parang bak jaroe. Dikheun lé kafé, "Ma yamna'uka minni ya Muhammad?" Nyoe meunyoe kutiak kah awak nyoe toe teugah, toe lawan, toe bela kah Muhammad? Watée nyan Rasulullah jaweueb, "Allah." Meunan geujaweueb Allah deungon keuheundak Allah upali. Peudeueng bak jaroe kafé, oh, muphom. Meunan geupeudeueng Nabi hana lamba meukhok rabot. Kon lagée nyoe nyoe daga plueng. Kita nyoe daga kau kena plueng, muphom, tak tu. Nabi hana. Meunan rot jaroe parang bak jaroe kafé, musab jaroe. Ah, geucok kheun lé Nabi. "Man yamna'uka minni ya Duksur?" Nyoe meunyoe kutiak kah awak nyoe toe teugah ka Duksur. Dijaweueb kafé, "La ahada," hana meusidroe pih. Macam pih, pih si laén lagi. "La ahada." Hana meusidroe, hana toe teugah meusidroe. Bak watée nyan Nabi nyan dum ceupeuh Nabi, tapi oleh Nabi, "Ya Duksur, nyoe kah awak nyoe kupeumeu'ah." Tapi teungoh bék lé deungon. Bak watée geupeumeu'ah nyan keuh hai mak bak meutuah, raja kafé nyan tamong Islam. Meunyoe meunan hai Muhammad, lôn kutamong agama gata, lôn kutamong agama droen, neupeucap lôn hai Rasulullah. Ka neupeucap oleh Rasulullah, ka meutamah lom. Nyan dum Nabi ceubeueh. Hana watée rot seunjata gob gapung hana. Makanya lé nyoe hak that hai mak bak meutuah, ureuëng lagée-lagée nyan keuh tapeumulia, tapeugét uroe keulahiran Nabi. Keumudian meusi dua. Neutanyong lé droe leumoh Nabi pat Teungku, pantang toh leumoh Nabi. Nyan. Leumoh leumbot Nabi. Hai mak dua na deungoe lom, teungoh bak kalon. Ha. Na deungoe lom kaum ya? Ha. Deungoe bukét. Leumah leumbot Nabi hai mak dua di Nabi. Sabe geutuleueng bu sidroe Yahudi kafé lom. Buta Yahudi nyan. Tiep uroe Nabi geutanyoe neutuleueng bu. Watée geutuleueng bu lé Nabi Yahudi nyan, oleh Rasulullah geupaih diuet bu Yahudi. Meunyoe hana diuet hana tuleueng lé laén. Payah.